Oh. Dali, kain na. Kain Oh. na. Record na. Kain na. Oh. Oh, galing. Boo. Very good. Yay! Lagay ulit dito. Lagay dito ulit. Oh. Yay! Siyang nakain ng sarili niya. Oh. Sige, hold your... hold ulit. Hold. Hold ulit. Oh! Uy, very good! Oh my gosh! Very good girl! Marunong nang magawak ng spoon Oh, isa niya. pa ulit, anak. Oh, isa ulit. Oh. One more time. Dali, ubusin mo dali. Sige. Sige. Oh. Oh, dali. Okay. Oh, very good! Ang galing! Ang galing ah! Oh, isa ulit. Oh. Sa ilong na yung... Oh. Oh. Hawak, anak. Hawak. Hawak, dali, hawak. Hawak, hawak. Oh, yan, oh. Oh, wow! Talaga ang galing nitong batang to talaga. Oh, excellent, baby. Excellent. Oh, okay. Next. Kuha ulit, anak. Oh. Good job. Oh. Hawak, anak. Hawak ulit. Hawak ulit. Hawak, Oh, hold. yan. Okay. Oh, galing! Sinubo. Talaga siya nagsusubo, Olive. Ano ko lang eh. Ginagayad ko lang eh. Oh. Oh, galing eh. Hawak mo yung spoon mo. Hawak mo spoon mo. Hawak mo yung spoon mo, dali. Oh, Hold. okay. Hold. Oh, galing. Tinipat nakatingin pa sa camera. Oh, galing. Gustong-gusto niya. Oh. Anak, lagyan na uli. Okay. Oh, yun pa, meron pa. Naubos niya, oh. Galing, oh. Ubusin pati yung kutsara. Oh, ayun. Huwag mo na. Oh. Hold your spoon. Hold ulit yung spoon mo. Hold mo. Hold your spoon, anak. Hold your spoon. Hold mo. Hawak. Ayun. Sandali. Ay, nagalit. Off. Papatayin ko ulit pag ganon. Ganon, press ulit.